Mungkin sebagian besar dari kita pernah merasakan yang namanya batuk dan pilek. Yang pertama, apa itu batuk? Batuk adalah tindakan refleks untuk membersihkan tenggorokan dari lendir atau iritasi akibat benda asing. Namun, beberapa kondisi kesehatan juga bisa menyebabkan seseorang lebih sering untuk batuk. Yang kedua adalah pilek. Pilek adalah kondisi yang terjadi pada seseorang saat pengidapnya mengeluhkan adanya hidung tersumbat maupun berair. Umumnya, kondisi ini disebabkan oleh infeksi atau alergi dan bisa mengganggu aktivitas pengidapnya sehari-hari. Selanjutnya, ada gejala batuk dan pilek. Yang pertama, ada hidung tersumbat. Yang kedua, tenggorokan akan terasa gatal. Ketiga, timbul bersin-bersin. Yang keempat, batuk ringan. Yang kelima, demam ringan. Keenam, tubuh merasa sedikit lemas. Dan yang terakhir adalah kurangnya nafsu makan. Selanjutnya, apa aja sih penyebabnya? Umumnya, batuk pilek disebabkan oleh infeksi human rhinovirus atau HRV. Selain HRV, penyakit ini juga bisa disebabkan oleh coronavirus, adenovirus, human parainfluenza virus atau HPIV, dan respiratory syncytial virus atau RSV. Virus masuk ke dalam tubuh manusia melalui hidung, mulut, atau mata. Lalu, bagaimana kita bisa mencegahnya? Yang pertama, kita bisa menghindari gorengan dan makanan pedas. Yang kedua, hindari juga makanan penyebab alergi, makanan manis, dan es. Yang ketiga, hindari asap rokok dan polutan lainnya. Yang keempat, minum air putih yang cukup. Yang kelima, meningkatkan daya tahan tubuh melalui mengonsumsi makanan bergizi, olahraga, dan istirahat yang cukup. Yang keenam, menggunakan masker saat bepergian. Yang ketujuh, rutin mencuci tangan dengan air dan sabun. Yang kedelapan, menggunakan hand sanitizer. Dan yang terakhir adalah menjaga jarak dengan orang yang sedang sakit batuk atau pilek. Lalu, bagaimana pengobatan yang bisa kita lakukan? Bila sakit batuk pilek ringan, dapat minum obat tradisional, yaitu air perasan jeruk nipis dicampur kecap, rebusan jahe dengan gula merah, dan minum air hangat dengan madu. Semoga materi batuk dan pilek ini dapat bermanfaat bagi kita semua. Sekian, terima kasih.